Mèjornøng nø vlishì we dø̀ngjá èrínøng rì namaqe, ngà yv́ng svng èdi ránøng, ngàí namaq svng nashì dvzv́r vtnøngni, ngà pvdvng èrínøng nø ngà taqkèní ècv̄nshì ránøng, pàwalv́m wani ngà nø nøt køn nø zøpshø̀nge. Wekvt namaq døngnøt mvcø̀n dvpvt nashì ra lá èlún lóngnønge. Kadø íe wani nø ngà pvdvng gø rí nvm nø ngà døngjá gø vnange wa we Yesuí shø̀nò mungkà Mate lèga 11 tut 28 shiq kèní 30 shiq yv́ng nøngmaq dini rø du we tá lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq angcǿ angcè rì nø nøngmaq mv́ldv̀mø dvciq yv́ng ní vrv̄m døngjá rì pvdvng rì rí we tvrà v̄le. Tiqwa nø miqdasuq døngjá pvdvng rì rí we svng rì v̄le. Tiqwa nø lumuqye døngjá pvdvng rì rí we tvrà v̄le. Tiqwa nø pvlacè dvpvt døngjá pvdvng rì rí we tvrà v̄le. Tiqwa nø v́mlv́m aqlv́m gùmsùng lashì we døngjá pvdvng rì ríshì we tvrà rì v̄le. Tiqwa nø naingan ye, naingan dvpvt mungdv̀n dvpvt døngjá pvdvng ríshì we svng rì v̄le. Tiqwa nø jv́nmà ye màshvla we døngjá pvdvng rì ríshì we svng rì gø v̄le. Tiqwa nø vluk vgay mvpye rì paqzí cv̄nshì we tvrà yv́ng mvong min we mvpye we døngjá rì pvdvng rì gø v̄le. Wedø í we pvdvng rì vsvng dvciq yv́ng nø angpv̀npv̀n vhǿm we tvrà vlishì we døngjá vlishì we pvdvng rì kà ríò rvtø̀ rì nøngmaq vsvng rì yv́ng v̄le. Wedø í we rvtø̀ shvngbe yv́ng nøngmaq nø Yesu angí wulgvng pvdvng døngjá ríò mekà dvdv́mò nø Yesu kaq kadvgvp ínìgø dilv́m dvpvt røtlv́m dvpvt íe wa kà íe. Nøngmaq vlishì we døngjá rì rí mvdá ngò rvtø̀ taq Yesu kaq vzv́ng di nø vjú rvtshì taqkèní Yesu yv́ng kèní nashì we jejú lónlv́m dvpvt íe wa kà nøngmaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshìe. Pàwalv́m wani nø Yesu nø ang nø nøt køn nø zøpshø̀nge wa we rvt nø Yesuí ríò pvdvng, Yesuí angó døngjá pvdvng kaq kadø ríò wa mekà nøngmaq nø gvray taq vjú rvtshì taqkèní cv̀n døng nø shá lúnshì we tvrà v̄le. Weyv́ng kèní nøngmaq nø kadv́ngte vlishì we døngjá rì miqdasuq íí jv́nmà ye dvpvt íí kapv̀n dvpvt pvlacè dvpvt íí ínìgø Yesu kaq taqkèní cv̀n døngí wa í nø nø nøngmaqó pvdvng rì shvngbe kaq gø rí lónò nønggøn kùngà nø Yesu kaq taqkèní wa lúnshìe wa mekà dvdvm lúnshìe. Yarvgaq yv́ng nøngmaq Yesu nvng tiqdø Yesuò mungkà nvng tiqrá nøngmaq cúnshì we rvtø̀ taq døngjá kadv́ngte lishì we mekà ríò ínìgø nashì we nøt nvrø̀m pvlacè nashì we jejú lónò lv́ngdø̀m nø gvrayó Yesuó mungdv̀n yv́ng nøngmaq pvlacè nashì we jejú lónlv́m dvpvt íe. Wervt nø yarvgaq yv́ng gúngshà dvpvt gø pvlacè dvpvt gø nøngmaq døngjá rì angpv̀npv̀n rí we vhǿm we pvdvng lishì we mekà vhǿmò rvtø̀ shvngbe taq gø Yesu nvng tiqrá pvdvng rì døngjá rì rílv́m dvpvt íe. Lv́ngdø̀m nø muqlàng mungdv̀n nashì we pvlacè gúngshà nashì we jejú lónlv́m dvpvt íe wa mekà yamungkà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.